El propósito fundamental de esta presentación es establecer el importante teorema de Cauchy en el campo complejo, el cual constituye la piedra angular de la teoría de funciones analíticas, porque permite relacionar no solamente a las integrales complejas, sino también que posteriormente su extensión o consecuencia, como podría llamarse en el teorema del residuo, lo aplicaremos también para el cálculo de integrales reales. En este contexto y con el objetivo de establecer una relación entre las integrales de línea reales y las integrales de contorno compleja, vamos a recordar algunos aspectos que son esenciales dentro de la teoría y vamos a ver que muchas de las propiedades que se cumplen para integrales reales de valores reales se cumplen para también integrales de contorno. Para ello vamos a partir de una función omega t, o mejor dicho w de t, que es igual a u de t más i de t. Puede advertirse de manera inmediata que esta función es una función compleja, pero de valores reales. Es decir, las componentes de w de t son las funciones u de t y b de t, que para cada t que estén en un intervalo a, b, producirán valores. Es decir, las funciones u de t y las funciones b de t son funciones reales de valores reales, pero la salida que obtenemos al evaluar en cada t es un par u, b, pero ese par es un número complejo. Veamos ciertas analogías, como ya lo advertimos. Comenzamos encontrando la derivada de w de t y, como ha de esperarse, como la derivada es un operador lineal, entonces obtenemos la siguiente propiedad. Demuestre que la derivada de z sub 0 por w de t es igual a z sub 0 por w' de t. Esto es muy similar a como ya se hizo con las funciones complejas de valores complejos para demostrar los teoremas de derivación. Pues aquí, como z sub 0 es un número complejo, tenemos entonces la derivada de z sub 0 por w de t, lo cual es igual, siendo z sub 0 el punto x sub 0, y sub 0, entonces se transforma esto en la derivada de x sub 0, y sub 0 por u, b. Aplicando la definición de producto de dos números complejos, nota la importancia de entender que los valores que toma w de t son números complejos. Entonces, tenemos que la derivada se convierte o se transforma en esta expresión, lo cual lo podemos reexpresar en esta forma. Lo podemos represar en esta forma, simple y llanamente, aplicando la linealidad de la derivada. Es decir, la derivada de una suma, la suma de las derivadas. Y posteriormente, tomando en consideración que esta derivada es x sub 0 por u' menos y sub 0 por b'. La otra derivada es y sub 0 por u' más x sub 0 por b'. Al reordenar y agrupar, nos queda entonces que x sub 0 más y sub 0 por u' más b'. Con lo cual hemos llegado a la demostración de que efectivamente la derivada es
z sub 0 por u' de t. Podríamos haber dicho que eso es consecuencia de la linealidad del operador derivada. Demuestre ahora, nos adentramos ahora a demostrar que hay teoremas que para esta función w de t no se cumplen. Y uno de ellos es el importante teorema del cálculo de variables reales, el teorema de valor medio. Para verlo, lo formulamos a manera de teorema diciendo, demuestre que si w de t es igual a u de t más i b de t con t en a, b y con u de t y b de t continuas en el intervalo i, entonces si w' de t existe en el intervalo abierto, no siempre existe un c que esté en a, b tal que se cumpla esta condición. O sea, estamos negando efectivamente la tesis del teorema de valor medio para esta función w de t. Entonces la prueba es inmediata por contraejemplo y es bastante sencilla. Considere la función e a la it y considérala sobre el intervalo 0,2 pi. Pues naturalmente se tiene que w sub b, w de b menos w de a es igual a e a la 2 pi i menos e a la 0, lo cual es igual a 1 menos 1, lo cual es igual a 0. Pero ¿qué ocurre con esto? Que w' de t, es decir, la derivada que efectivamente de nuestra función es i por e a la it. Esa derivada es distinta de 0 para todos los t que estén en i, y por tanto resulta que no va a existir la constante c que satisfaga las condiciones del teorema. Con esto se prueba sencillamente que para la función w de t el teorema de valor medio no se cumple. Por otro lado, podemos ver que ciertas propiedades de la integración se van a cumplir. Usted puede verificar que las demás propiedades de derivación se satisfacen, pero veamos ahora que podemos definir la integral de la función w de t definida sobre el intervalo a, b como sencillamente la integral de la suma de las funciones u de t más i b de t. Es decir, como w de t es igual a u de t más i b de t, pues sencillamente sustituimos y obtendremos que por linealidad de la integral, esto es un teorema que se prueba en análisis real, entonces tenemos sencillamente que es igual a la suma de las integrales de las funciones componentes. Es decir, es igual a la integral de u de t desde a hasta b más i por la integral de b de t desde a hasta b. A modo de ejemplo, presentamos o nos proponemos evaluar la integral de 0 a 1 de 2 más it al cuadrado. Como 2 más it al cuadrado es igual a 4 más 4 por i por t menos, en este caso, t al cuadrado, se tiene que la integral se transforma en la integral de 0 a 1 de 4 más 4i por t menos t al cuadrado
de t. Aplicando el teorema, la podemos escribir como la integral de 4 menos t al cuadrado diferencial de t desde 0 hasta 1 más la integral desde 0 hasta 1 de 4t por i. Note usted que las integrales que tenemos, esto es diferencial de t. Diferencial de t. Note que las integrales que tenemos son sencillamente las funciones u de t y b de t. Y al aplicar aquí el teorema fundamental del cálculo, nos quedará que esta es la integral de 4t menos t cuadrado sobre 2 evaluada de 0 a 1 más i, la integral de 4t, que en este caso es 2t evaluado de 0 a 1. Y aplicando la regla de Barrow, sencillamente, tenemos que esto es 4 por 1 menos 1 al cuadrado sobre 2 menos 0 más i por 2 menos i por 2 por 0. Con lo cual nos da 4 más 2i. Y este sencillamente es el resultado. Como ya habíamos advertido, el resultado nos va a dar un número complejo. En el siguiente video entonces estableceremos las propiedades que cumplen los arcos y los contornos y definiremos la integral de contorno de una función compleja.